Каландарашвили оҕонньор штабтыын өлүүтэ Восстание улаатан эрдэҕинэ сааһыары кыһын Якутскай, Өлүөхүмэ, Бүлүү уокуруктарын үлэһиттэрин ыҥыран ылан тиэтэллээх сүбэ мунньах оҥорбуппут. Изоляцияттан дьон санаата хамнаан, норуот долгуйан, восстание буолбутун туһунан уонна автономия кэлэр үлэтин хайдах салайан иһэрбит туһунан. Ол сүбэ мунньах изоляция уурайарын сөбүлээбитэ уонна автономия кэлэрин түргэтэтиэххэ, автономия кэлэр кэмигэр политика сүнньэ уларыйара сөптөөх диэбитэ. Онон олохсуйан изоляция уурайбыта, норуокка ыҥырыы тыллары таһаарыллыбыта. Аммаҕа тахсыбыт кыһыл этэрээппит суола быһыллан хаайтаран хаалта. Ханна эмэ кыра этэрээттэри ыыппыппытын бандьыыттар засада оҥорон өлөртөөн испиттэрэ. Алдаҥҥа Семилет заводугар динамиты уматан дэлбэритэр Бигфорд быалара баар үһү, ону ыллара тардыахха диэннэр биир этэрээт баран быстыбыта. Онно бааһыран тутуллубут Михаил Слепцов диэн коммуниһы Чурапчыга киллэрэн биэлэйдэр өлөрбүттэрэ уонна биир суол комсомол оҕолоро Сыроватскай этэрээтэ өрүс уҥуор Илин Хаҥаласка быстыбыта. Улам-улам бастаанньастар куораты төгүрүйэн испиттэрэ. Ол тухары политика уларыйарын туһунан кэпсэтии суоҕа. Каландрашвили оҕонньор кэлэрин бэркэ кэтэһэр этибит. Онон күн аайы кини кэллэҕинэ, армия сэп баар буоллаҕына күүһүрдэххэ, үлэ туспа буолуо эрэ дэнэрэ. Козлов, Агеев, Лебедев, Каландрашвили оҕонньору олус сөбүлүү санаабат быһыылаах этилэр. Бииринэн бэйэтэ билэринэн сылдьар партизан диэн, иккиһинэн коммуниһа суох анархист киһи диэн уонна маннааҕы Кыһыл Армия командующайа Сабулук диэн киһи бэрт сымнаҕас, кинилэр илиилэриттэн тахсыбат киһи этэ. Каландрашвили оҕонньору бүгүн кэлиэҕэ диэн күн ортотугар кэтэһии буолбута. Оҕонньорбут кэллэр кэлбэтэ. Онтон туран байыаннай телефонунан ыйыт, оҕонньор тоҕо хойутаата диэн. Онуоха сотору кэлиэҕэ диэн тыл буолла. Ол икки ардыгар Строд этэрээттэнэн үөһэ барда, ытыалаһыы буолбут үһү диэн бэйэбиттэн кэлэн ыйыталаһыы буолла. Байыаннай телефонунан ыйыт, күн аайы суолу үчүгэй диэбиккит, көрүү охрана баар диэбиккит, бу туох буолла диэн. Онуоха собулук эттэ: «Охрана баар этэ, ону оҕонньор бэйэтэ устан урут ыыппыт этэ, хойутаабытын иһин уонна ытыалаһар тыас баар диэбиккэ этэрээт ыыттым диэтэ. Дьиэбэр кэлэн 12 чааска диэри үлэлии олордохпуна, чекаттан саллаат кэлэн сурук биэрдэ: бэрт түргэнник кэлэ оҕус, мунньах буолар диэн. Оҕонньор өллөҕө буолуо диэн төрүт санаа суох, кини кэлэн мунньах буолан эрдэҕэ дии санаатым. Тиийбитим, Саблук, Эренбург сирэйдэрэ-харахтара сууллубут, атыттара кубулуйбатахтар, онон санаатым, бу үөдэттэр ас-таҥас туһунан этиһэн баран олордохторо диэн. Ол туһунан куруук этиһэр этилэр. Онтон байыаннай-политическай сүбэни астыбыт, онуоха байыаннай штаб начальнига Козлов дакылааттаата. Каландрашвили оҕонньор бүтүн штабтыын 54 киһи засадаҕа түбэһэн өлбүт диэн. Тэргэттэри бандьыыттар ылбатахтар, обуос кэннигэр иһэр буоланнар ытыалаһыы буоларын кытта төттөрү барбыттар, артиллерия дьонноро диэн эмиэ санаа көтөҕүлүннэ. Мин оҕонньору өллөҕө буолуо диэн санаабакка сылдьар киһи сүрдээхтик соһуйдум, сүрдээхтик абалана санаатым, ол эрээри туттунан хааллым. Маннык кытаанах күннэргэ биир эмэ уоттаах тылы тыллаһан мучумаан буолуоҕа диэн. Ол мунньахха саха үөрэхтээхтэрин заложник тутарга уурдубут уонна саҥа кэлбит этэрээттэри ыытан биир эмэ сиргэ бандьыыттары чачатар гына кыргыһарга анаатыбыт. Мунньах нөҥүө киэһэтигэр ЧК үлэһиттэрэ сирэйдэрин сабынан кэлэ-кэлэ уоран илдьэр курдук дьоннору хаайталаабыттар, онон эмиэ айдаан буолла куорат иһигэр. Сабулуук, Полянскай, Барахов буоланнар бэйэлэрэ туспа сүбэлэспиттэр. Агеевы, Козлову, Лебедевы хаайарга уонна бу восстаниены саҥа куруманан политиканы уларытан умуруоруохха диэн. Миэхэ биллэриэх буолан баран биллэрбэтэхтэр, онон эмиэ иккис соһумарга түбэстим. Байыаннай-политическай мунньахха бар тоҕо байыаннай штаб дьиэтигэр бүгүн буолла? Лебедев хойутаан баран телефонунан кэпсэтэн баран кэллэ. Агеев урут дьон ыытан ону-маны билэн баран телефонунан ыйыталаһан, Лебедеви кытта кэпсэтэн баран кэллэ. Кэнники иһиттэххэ уорбалааннар ЧК дьиэтигэр бэлэмнэнэ сылдьыбыттар эбит, онон бары штабка кэлбэтэхтэрэ буоллар баҕар хаан тохтуох курдук эбит. Собулуук туран мунньаҕы аспытын кэннэ тыл эттэ: Лебедев, Агеев, Козлов буоланнар командующайга туох да көҥүлү биэрбэттэр, хаайан тутан олороллор. Бүтүн өстөөх кылаас советскай былааска өрө турбутун куруук аҕыйах бандьыыт туруута дииллэр. Дьон санаатын таһыырынан, муустаах боппуолдьанан, уоруйах тутуурунан, саа уоһугар туруоруунан кыыллаан үргүтэн кэбистилэр. Мин бу дьону кытта сатаан үлэлээбэппин диэн. Онуоха Лебедев хонтос гына түһэн, «Чоччоҕо кэпсэтиэххэ, биһиги сатаабатах буоллахпына, баҕар эн сатыаҕын. Кырдьык, эн билиҥҥэ диэри командующайгын көрдөрө иликкин, биһигиттэн тутуллума» диэн. Инньэ диэн бүтэрин аҕай кытта аан тэлэллэ түстэ, Строд сүүрбэччэни кыайбат саллааттаах киирэн, баран аҥааны эрэ туппуттар, «Илиигитэ өрө уунун» диэн хаһыытаата. Тура-турабыт илиибитин өрө ууннубут, онтон Лебедев, Агеев, Козлов диэннэр бааргыт дуо диэтэ. Онуоха бу баарбыт дэстилэр. Дьэгдьийэн бэстилиэттэрин ылан баран мунньах бүтүөр диэри хааллардылар. Ол кэнниттэн Савлук бу дьону хаайарга таһаарбыт бирикээһин иһитиннэрдэ.